Una señora me pidió este proyecto. Le pasé el precio y me rogó que le bajara porque no tenía tanto dinero. Accedí, se lo dejé en $35, casi sin ganancia, y adivina qué, nunca apareció. Ni agradeció el esfuerzo, ni pagó. Así que lo subí a internet y un señor lo compró por $50 sin pedir rebaja. Y hasta me dejó propina. No regales tu trabajo porque hay gente que sí lo valora. Este proyecto lo hice siguiendo uno de los planos de la Biblia del maestro carpintero. Ahí hay cientos de proyectos, paso a paso y con medidas exactas, así como voy dejando en el video. Te dejo el enlace de descarga en mi biografía por si quieres adquirirla. Deja tu nota del 1 al 10 para este proyecto y cuéntame si te pareció un precio justo.